E ta precies un aña y mei pasa cu un boto cu ilegal a drenta cu tabatin lora riba e boto y danki na gobierno y hopi volunteers cu a yuda nos, nos a logra pa hinca e loranan aki den nos cuido y 33 lora a drenta y despues di un aña y mei nos tin 25 di nan ainda cu nos ta bay reintroduci den naturalesa. E tabata un trabou hopi duro y periodo hopi largo. Nos mester a haci hopi maneho di nan salubridad, e cuminda cu nan mester come, cu medicina, cu tur esakinan, train nan con pa reconoce cumindanan den mondi. Y tabata full un programa grandi cu hopi ayudo di diferente hende. Y awor ki nan nan ta den parke tur e loranan cu nuebe di nan bulando los. E programa aki di reintroduccion di lora ta parti di Fundacion Parke Nacional Aruba su programa pa rehabilita y reintroduci bestianan nativo den naturalesa di Aruba. Den futuro tambe nos ta bay focus riba e prikichi cu nos tur tambe sa cu ta bayendo atras na Aruba y e intencion tabata pa nos cuminsa cu un programa di prikichi prome. Pero dor ku e loranan aki a drenta, nos a disidí ora pa bai sigui ku e loranan aki, pone prikichi riba un pauze, pero nos ta bai sigui ku e prikichinan. E motibu ku e loranan a bai extinct na Aruba ta tin diferente motibu. Nan a bai extinct den aña 1947, esei ta 76 aña pasá. I hopi hende ta pensa ku esaki a pasa dor di e boa, pero e boa a wòrdu introdusí na Aruba den añanan 1990. Dus esei ta ongeveer 30 aña pasá ku e boa bin Aruba, pero e lornan aki a bai pèrdí kaba den e añanan den aña 1947. E E boa ta un menasa awo si sigur y p'esey den FPNA ta sigui traha riba nos programa di boa y nos ta zorg cu den parke nos ta sigui elimina boa y tambe nos ta focus den e area unda e loranan aki ta. Pues den pasado e no tabata e boa cu a elimina e loranan pero e tabata poaching, tabata un di nan. Poaching ke men ora hende ta gara bestia den wild, saca nan feneishi, Saca webo of saca babynan fen neshi y pa bay bende nan pa hinca nan den haula. Esey ta un di motibonan cu e lora bay perdi. E di dos motibo grandi ta cu den pasado nos tabatin hopi cunucu rond Aruba, anto e cunukeronan tabata gara of tira e loranan ora nan drenta nan cunucu. Entonces esey tambe ta algo cu nos ta suplica cunukeronan cu ta awo pa bay traha y biba hunto cu e bestianan aki cu ta parti di Aruba y cu ta forma un parti importante di nos naturalesa. Y e delaster motibo cu e loranan bay perdi ta cu nos a perde hopi di nos areanan di naturalesa. Desde den pasado caba hopi mondi a wordo rosa, hopi lugar a wordo traha pa plantacion of pa agricultura of pa construccion di cas. Anto asina ora bo perde mas naturalesa bo ta haña menos lugar pa e loranan aki. Dus tur e combinacionnan aki hunto a zorg cu e loranan bay perdi. Pero nos ta wak awo cu nos parke ta regenerando bunita, nos tin hopi di nos matanan nativo creciendo atrobe den parke y asina nos ta sperando cu e loranan toch tin un bon lugar pa biba den nos parke kinanan.